Se quedó de pie ante el espejo mientras la lluvia siseaba más allá de los muros del castillo. La noche que debía ser su triunfo se estaba convirtiendo en un tormento. Bona, con una camisa blanca, miraba su reflejo e intentaba convencerse de que temblaba de frío. Pero el frío no estaba en la piedra. Residía dentro de ella. El corazón le latía tan fuerte que cada movimiento se traducía en dolor en el pecho. Hoy la habían desposado. Multitudes de nobles, el brillo del oro, una corona en la cabeza, todo parecía una celebración. Pero tras las sonrisas acechaba lo peor. Ahora le pertenecía a él. No como mujer. No como esposa. Como víctima. El rey le llevaba casi 30 años. Gastado, pesado, con los ojos de quien ha sufrido pérdidas y no perdona la debilidad de nadie. Le dejaron muy claro, su vida ahora se reducía a un fin, darle un hijo. Nada más importaba. El espejo mostraba más que sus dedos y su camisa blanca. Reflejaba miedo. Una tierra extraña, un pueblo extraño, las miradas envidiosas de los cortesanos. Todos esperaban que fracasara. Todos querían ver a la italiana tropezar. Se tocó el medallón del pecho. Era el único recuerdo de su madre, la mujer que le enseñó a no llorar nunca. Ni siquiera cuando te rompen los huesos. Ni siquiera cuando el espanto se te queda en los ojos. Y ahora, frente a ese espejo, Bona sabía que si flaqueaba aquella noche, la devorarían. Resist. Solo esa palabra podía salvarla. Resiste, y un día dejarás de ser un juguete para convertirte en soberana. Pero antes tendría que atravesar aquello de lo que nadie se atreve a hablar en voz alta. Y ya sonaban pasos en el pasillo. Pasos que traían el momento a partir del cual no habría vuelta atrás. El banquete de Baguel rugía como un caldero al rojo vivo. Risas, vino, música, todo se mezclaba en un ruido continuo. Las laúdes y las arpas sonaban con tal claridad que el techo vibraba. La casa brillaba en las mesas, olían las especias, ardían cientos de velas. Parecía que el propio cuento de hadas había entrado en el salón. Pero no para ella. Bona se sentaba a la cabecera vestida de terciopelo rojo oscuro, pesado como una armadura. Un zafiro en el pecho, una corona a la espalda. Todos la miraban, y cada mirada ardía más que el fuego. Sonreía, en frío, de memoria, como le habían enseñado desde niña. Pero tras esa sonrisa había vacío. Dentro no había fiesta. Dentro había una cuenta atrás. Su madre, Isabel, le había dicho una vez, una reina no llora, aunque le rompan los huesos. Y Bona no lloró. Estaba erguida como una estatua. Por fuera, impecable. Por dentro, un miedo que oprimía como una piedra sobre el pecho. Sabía que en aquel salón había suficientes personas dispuestas a arrancarle la corona en cuanto mostrara una debilidad. El rey a su lado ya se hundía en el vino. Tenía la mirada nublada y el habla pastosa. Uno de sus íntimos le dio un codazo, recordándole que el acto oficial seguía en curso. A su alrededor crecían las bromas y los brindis. Un magnate lituano alzó la copa y gritó, que esta noche nos dé un futuro rey, y el salón estalló en gritos, aplausos y silbidos. Para ellos era jolgorio. Para ella, burla. En cada clamor se oía una sola cosa, que demuestre que es digna. Bajó los ojos para que nadie viera cómo se le encogía todo por dentro. Para ellos era una yegua llevada al garañón. Para ella era una noche de la que dependía su vida. Entonces un criado se inclinó hacia el maestro de ceremonias y le susurró al oído. Este asintió y proclamó en voz alta, ha llegado la hora. Sus majestades se retiran a la alcoba nupcial. El salón estalló. Gritos, música, risas. El vino corría como un río. Todos se pusieron en pie y le desearon suerte. Pero para ella no era un brindis, era una sentencia. Se levantó despacio, con precisión. La espalda recta, la mirada seca. Ni una sola lágrima. Las doncellas la siguieron con cofres, aceites y la camisa blanca. Alguien le ofreció una copa de vino, la rechazó. No iba a entrar borracha en aquel salón de vergüenza. Los pasillos del castillo estaban oscuros y húmedos. Las antorchas arrojaban sombras siniestras sobre los muros de piedra. Una doncella le echó un chal por los hombros y preguntó, ¿tiembla, signora? No, es solo el frío, respondió Bona con voz pareja. Pero cada célula sabía que no había retorno posible de aquel camino. Paso a paso subió hacia la puerta tras la cual no le esperaba una noche de bodas, sino una prueba que ninguna mujer habría soportado. Las puertas se abrieron de par en par y Bona se quedó clavada en el umbral.
Ante ella no había un dormitorio, sino un escenario. Una cama inmensa bajo un dosel dorado, el resplandor de decenas de velas, tapices pesados en las paredes, armas en el cabecero. Todo gritaba poder, riqueza, fuerza. Pero lo peor aún estaba por venir. Entraron los invitados. Uno tras otro, con capas costosas, copas en la mano y sonrisas sin rastro de vergüenza. 20 pares de ojos. Magnates, condes, enviados, incluso un obispo con manto carmesí. Se acomodaron alrededor de la cama como espectadores en un teatro, listos para la función. Los criados traían platos, ponían sillas, servían más vino. Todo parecía como si la noche de bodas no fuera un secreto, sino un espectáculo público. Bona sintió como el frío le subía de los pies a los hombros. Tragó saliva y las palabras se le escaparon en italiano. ¿En serio? Nadie entendió su lengua, pero todos captaron el tono del espanto. Aquello era barbarie, una antigua costumbre sin excusa. Pero sabía que negarse era perder. Una vieja doncella le abrochó la camisa blanca, fina, casi transparente. Siempre es así, Majestad. Así fue con las reinas anteriores, susurró. Su voz sonó como una sentencia. Bona se quedó inmóvil. No miró los rostros alrededor, sino un punto en la pared donde se cruzaban las líneas del techo. Si la hubieran abierto, dentro no habría miedo, sino hielo. El rey se quitó las capas lentamente y se sentó al borde de la cama. Las mejillas le ardían por el vino, los ojos entrecerrados, la voz ronca. No temas. Es solo una noche. Una noche por una corona. Y por primera vez en todo el día ella asintió. Porque sabía que tenía razón. Una noche, y sería reina legítima, una mujer a la que nadie volvería a apartar. El silencio colgó como una hoja. Y de pronto los invitados se levantaron, uno tras otro. Magnates, diplomáticos, el sacerdote. Asintieron y salieron despacio. La puerta se cerró. Por primera vez en el día, la estancia quedó en calma. Pero Bona ya entendía que incluso en esa calma la noche sería ruidosa. Ruidosa con su propio corazón. Cuando la puerta se cerró tras el último invitado, llegó el silencio. Un silencio tan denso que podía oírse el crepitar de la cera en las velas. Bona se sentó al borde de la cama, la espalda recta, las manos juntas sobre el regazo. La camisa blanca resplandecía en la penumbra, como si su cuerpo se hubiera vuelto un símbolo despojado de voluntad. Segismundo se dejó caer pesadamente a su lado. Se quitó las capas, se desprendió del jubón. Quedó con una camisa fina, demasiado ancha de hombros. Había manchas de vino en el cuello. Un cinturón de plata con las armas de Polonia cayó al suelo. En ese instante desapareció todo su brillo, cayó la máscara real. Frente a ella no estaba un soberano que dictaba destinos, sino un hombre cansado, perdido, casi tímido. Se pasó la mano por la cara y exhaló ruidosamente. Guardó silencio unos segundos, como reuniendo fuerzas, y luego murmuró, «No temas». Las palabras sonaron suaves, pero sin calor. No era cuidado, era justificación. Una disculpa. Temía no menos que ella. No a la mujer, no al rito. Temía el momento, la obligación, la edad, el futuro. Bona apartó la mirada para no cruzarse con la suya. No te temo a ti, Segismundo, pensó. Temo dejar de ser mujer para ser símbolo. Un dibujo en un blasón. Una marioneta movida por manos ajenas. La estancia seguía muda. El viento aullaba tras los muros, las antorchas del pasillo proyectaban sombras trémulas bajo la puerta. Dentro estaban solo ellos dos. Dos personas unidas por un rito del que dependía el destino de toda una dinastía. Segismundo se recostó en el cabecero y cerró los ojos. Ni siquiera quedaba el intento de parecer rey en su rostro. Estaba sin corona, sin poder, sin palabras. En ese instante era simplemente un hombre, igual de solo y desconcertado. El tiempo corrió espeso. Un minuto, una eternidad, Bona no lo sabía. La noche pasó como dividida en respiraciones y latidos. Años después solo recordaría la sensación, como si le hubieran arrancado la piel y la hubieran dejado de pie, desnuda, bajo miradas ajenas, aunque la estancia estuviera vacía. Y al amanecer la leyenda ya había nacido. El alba sobre Cracovia llegó en silencio. Los primeros rayos se deslizaron por los tejados mojados por la lluvia nocturna y una luz fría entró por las ventanas del castillo de Baguel. Los sirvientes entraron en los aposentos con cuidado, casi de puntillas, como si entraran en un santuario. Llevaban bandejas adornadas con oro y gemas.
Sobre ellas había anillos, collares, telas preciosas, pergaminos con sellos. Era el don de la mañana, el reconocimiento de la nueva consorte. Bona estaba sentada ante el espejo. El cabello suelto le caía en ondas suaves sobre los hombros. En su rostro no había miedo, solo cansancio y una leve sonrisa, contenida, la de quien ya no está obligada a fingir. No preguntó por qué le traían aquellos tesoros. Sabía que desde entonces su posición sería indiscutible. Detrás de ella sonaron pasos pesados. Segismundo entró sin manto ni corona, con ropa sencilla de casa. La voz, áspera por el sueño, resultó inesperadamente suave. «Buenos días, mi reina». Se detuvo tras su hombro, y durante un rato miró su reflejo en el espejo. Y quizá por primera vez en todos esos días la miró no como trofeo ni como cuerpo, sino como a una mujer con un mundo entero oculto tras los ojos. Comprendió que frente a él no había un mero adorno del trono. Ante él estaban una mente afilada como una hoja, una mirada de decisión y una gracia fría que podía ser un arma. Bona no había nacido para vivir a la sombra. Había nacido para gobernar. Y no falló. En los años siguientes, aquella mañana se convirtió en el punto de partida de su poder. Dio a la dinastía hijos, 3 hijas, 2 de las cuales serían reinas, y un hijo por el que Polonia cambiaría sus leyes. Trajo a este país no solo herederos, sino Italia, sus caminos, jardines, viñedos, nuevos alimentos y nuevas ideas. Pero en aquel primer amanecer todo era más simple. Se miró en el espejo y el reflejo ya no mostraba a una muchacha asustada con camisa blanca. Allí había una reina. De verdad. Con los años, Polonia cambió a la vista de todos. Con Bona, Italia misma entró en la tierra. En los banquetes de la corte, junto a los platos tradicionales, aparecieron de pronto aceitunas e higos, alcachofas y salsas de hierbas a las que al principio llamaban con sorna puchero. En los jardines de invierno de los castillos florecieron limoneros y naranjos, abrigados del frío como si fueran niños. Las bibliotecas palaciegas crecieron en libros, y por los corredores, en lugar del olor a resina y carne ahumada, flotaba el perfume de la lavanda y el aceite. Incluso la ropa cambió, los vestidos se estrecharon, los sombreros se ensancharon, la moda italiana conquistó la corte polaca. Pero lo principal no fueron los adornos ni la comida. Bona trajo consigo la capacidad de contar, planificar y administrar. Se construyeron caminos, cambió el sistema fiscal, se ampliaron las haciendas, las ciudades recobraron vida. Transformó Polonia en un estado que empezaba a respirar de otro modo. El dinero fluía a la tesorería con tanta constancia que hasta los poderosos Habsburgo le pedían préstamos. Para unos fue reformadora y visionaria, una mujer adelantada a su tiempo. Para otros, una amenaza. Extranjera, demasiado lista, demasiado fuerte, demasiado independiente. La nobleza polaca estaba acostumbrada a sentirse por encima del rey, pero ahora, tras el monarca, estaba ella, fría, calculadora, implacable con la traición. Y eso asustaba más que cualquier guerra. En la sala del consejo, donde antes las mujeres eran solo sombras, se sentaba junto a los hombres, desplegaba mapas de tierras, escribía al papa y a banqueros milaneses. Su voz sonaba firme donde otros preferían el susurro. Allí donde las reinas anteriores se escondían tras biombos, Bona hablaba en voz alta y exigía. Cada orden suya era un paso hacia el futuro, pero también un paso hacia su aislamiento. Los rumores se multiplicaban. A su espalda silbaban las palabras bruja y envenenadora. Y cuanto más hacía por el país, más espesas se volvían esas sombras. El pueblo veía en ella no solo a una reina, sino a una italiana extranjera con acento y una sonrisa que parecía guardar veneno. Sabía que cuanto más alto subiera, más peligroso sería caer. Pero ya no era posible detenerse. Cuando Segismundo desapareció, Baguel cambió. Los muros parecían los mismos, pero el aire era otro. Con él se fue el último escudo. No había sido su amor ni su aliado, pero su presencia contenía a los cortesanos, frenaba la envidia, alejaba a quienes esperaban el momento de asestar el golpe. Ahora Bona estaba sola. Vestía de negro, con cintas estrechas y encajes finos. En los espejos ya no se reflejaba la joven reina radiante de terciopelo y zafiros. En los retratos tardíos los labios se le afinaban y palidecían, los ojos se le cansaban, pero en ese cansancio había acero. Los pintores la retrataban no como una mujer en el poder, sino como la memoria del poder. Y aún en esas imágenes quedaba algo que asustaba a los hombres, la determinación de no inclinar la cabeza. En palacio la llamaban sombra del siglo pasado. Ya no se sentaba junto a su marido,
pero su lugar en la mesa seguía siendo significativo. Administraba tierras, tenía las llaves de las finanzas, se carteaba con Roma. Su influencia no había desaparecido, al contrario, se había vuelto áspera y abierta. Ya no se escondía tras nombre ajeno. Pero con ello crecía el odio. Cada paso de la reina viuda era examinado con lupa. Cada palabra suya se interpretaba como conjura. La italiana extranjera, sussurraba. Demasiado lista para ser mujer. Demasiado peligrosa. Donde los hombres podían permitirse la dureza y la resolución, a ella la llamaban veneno. Donde los hombres gobernaban, a ella la acusaban de hechicería. El pueblo no veía a una reformadora, sino a una amenaza, y cada vez más a su espalda sonaba la palabra que se convierte en veredicto: bruja. Pero Bona se mantuvo firme. Sabía que sus enemigos no aguardaban su error, sino su debilidad. Por eso se permitió ser fría, callada, siempre dueña de sí. Se convirtió en una piedra imposible de mover, aunque estuviera sola en tierra ajena. Y cuanto más vivió sin rey, más entendieron los cortesanos que aquella mujer no desaparecería por sí sola. Habría que quitarla de en medio. En Italia la llamaban bella incluso antes de cruzar el umbral del castillo polaco. Su cabello, claro y suavemente ondulado, le caía sobre los hombros como espigas doradas bajo el viento de la Toscana. Las cejas, arqueadas en una curva precisa como trazada con compás. Las pestañas, espesas y oscuras, y cuando parpadeaba parecía caer una sombra que apagaba su luz. Aquellos ojos no eran azul cielo, sino especiales, del color de una luz sin edad. Los labios, de coral, como tocados por la propia Afrodita. Pintores se enamoraban de ella, poetas escribían versos, cortesanos juraban lealtad sabiendo que era imposible. En Cracovia su belleza al principio funcionó como un arma. Su sonrisa podía ser suave, depredadora y, a veces, helada. Pero cuanto más pasaban los años, menos importaba aquella belleza. En su lugar se alzó la fuerza. Sabía hablar de modo que hombres mayores y curtidos perdieran pie. Y eso era más temible que cualquier rizo y labios de coral. En la vejez vivió en el exilio. El castillo de Bari, en Italia, fue su último refugio. Allí no había grandes banquetes ni música, solo silencio y olor a mar. El espejo, que antes fue su aliado, ahora guardaba silencio. Ya no le devolvía a la mujer que recordaban en Roma o Cracovia. Reflejaba a una dama de negro, con el rostro cansado de intrigas. Pero quienes la conocían mejor aseguraban que a veces, a la luz de una vela, en sus ojos se encendía de pronto aquella luz de juventud. Un instante, y se desvanecía. La belleza ya no era su escudo. Se había vuelto leyenda. Hablaban de ella, recordaban sus retratos, encontraban sus cartas. Hombres que la vieron en bailes contaban cómo les temblaban las manos con una sola mirada suya. Pero ella sabía que el mundo no recordaría su cabello y sus labios, sino su poder. La belleza quedó atrás, por delante había solo una memoria imposible de borrar. Y aún en el exilio su nombre sonaba fuerte. Pero cuanto más lejos quedaba de la corona, más cerca estaba de su última copa. El otoño en Bari era cobrizo e inquieto. Los olivos perdían la hoja, el viento del mar traía un olor salado en el que se oían oraciones antiguas. El castillo donde Bona pasó sus últimos años se alzaba como un panteón de mármol, frío y pesado. Sus muros devolvían no solo el ruido del mar, sino los susurros de su pasado. En aquellos corredores no había invitados ni risas, solo pasos de sirvientes y el sonido con que se cierran las puertas pesadas. Ya no llevaba corona, pero el poder no la había abandonado. Incluso allí, lejos de Cracovia, seguía escribiendo a Roma, vigilando las finanzas, dando órdenes. Hasta el último día fue política, fría, calculadora, con una mente acostumbrada a ver 2 pasos más allá que los demás. Pero con el tiempo entendió con mayor claridad que el poder tiene un precio y que pronto presentarían la cuenta. Un criado apareció de repente. Nadie lo conocía bien. Decían que había llegado recomendado por un hombre de confianza, apuesto, cortés, de modales impecables. Sus pasos no hacían ruido, su voz era suave. Traía el vino como si oficiara un rito sagrado. Y aquella tarde volvió a entrar con una copa a la mano, sonriendo como solo sonríen quienes ya se han despedido. Bona tomó la copa. El aroma le era familiar, especias, dulzor, una leve amargura. Bebió un sorbo. Pasto. A las pocas horas la retorció el dolor. Conocía esos síntomas. Había oído demasiado la palabra envenenadora a su espalda como para no entender cómo actúa el veneno. Ironías del destino,
ahora la mataban con aquello de lo que la habían acusado durante años. No gritó. Solo apretó entre los dedos un anillo con el blasón de Sforza, un pequeño escudo que llevaba desde niña. No eres una mujer, eres una dinastía, volvían las palabras de su madre. El dolor le desgarraba el cuerpo, pero el rostro le permanecía inmóvil. No había testigos, solo muros de piedra y velas. Miró al techo y pensó, así no muere una víctima, así se marcha una época. El criado desapareció esa misma noche. Nadie volvió a verlo. Unos susurraban que era agente de la corona española de Felipe II, a quien Bona no había perdonado deudas y tierras. Otros decían que era obra de los Habsburgo, para quienes su poder siempre fue una espina en la garganta. O quizá de los magnates polacos, que esperaban el momento de ajustar cuentas por las humillaciones. En su vida tuvo enemigos de sobra. Pero quien le tendió la copa, nadie lo supo. Bona entendía lo esencial, le quitaban la vida, pero no podrían quitarle la memoria. Sus obras, sus reformas, sus hijos, todo quedaría. En su testamento no había solo oro y tierras. Había un mensaje: el mundo no lo rige la espada, sino la memoria. Y si la memoria vive, la muerte se vuelve inútil. Las últimas horas se estiraron como aceite de oliva frío. Yacía en el lecho, apretando el anillo en la palma. La mirada seca, las lágrimas no llegaron. Se fue como vivió, contenida, fría, con la cabeza llena de pensamientos sobre un futuro que habría que construir ya sin ella. Pero la leyenda no hacía más que empezar. Tras su muerte, el castillo de Bari enmudeció, pero Europa susurró su nombre durante mucho tiempo. Su testamento se volvió no solo un documento, sino un último manifiesto. Había tierras, títulos, riquezas, pero por encima de todo una idea que dejó a la posteridad: el poder no se sostiene en la sangre ni en la guerra, sino en la memoria. La memoria lo sobrevive todo. Vacía a la muerte. Pronunciaban su nombre de muchas maneras. Unos con odio: la italiana ponzoñosa, la bruja, la extranjera que arruinó las tradiciones polacas. Otros con admiración: la madre del heredero, la salvadora de la hacienda, la reformadora adelantada a su tiempo. Y todos tenían razón. Porque Bona Sforza reunió a la vez muchos papeles: esposa, madre, señora de dominios, jugadora política, enemiga y aliada. Su vida fue una larga partida de ajedrez donde cada pieza se movía no por un alarde bonito, sino por el resultado. Sentó a su hijo en el trono mientras su marido aún vivía, una osadía que nadie se había permitido. Enriqueció la tesorería, construyó caminos, llenó las ciudades de bienes y libros. Incluso los Habsburgo, que tenían medio mundo en sus manos, le pidieron préstamos. Pero la odiaron precisamente por aquello que a los hombres se les perdonaba: por su inteligencia, su sangre fría, su negativa a inclinar la cabeza. Cuando un hombre mostraba firmeza era una virtud. Cuando una mujer hacía lo mismo se convertía en acusación. Y así, a sus espaldas, decían: envenenadora. Y aún así, venció. No venció con veneno ni con espada. Conquistó Polonia sin armas. No cabalgó a un campo de batalla, pero la temían como a un general. No vistió armadura, pero cada paso suyo fue táctico. Polonia probó el aceite de oliva y las naranjas porque ella lo quiso. Monasterios, tierras, privilegios comerciales pasaban por su mano. Incluso la tradición sagrada de que la nobleza eligiera al rey se dio ante su voluntad. El hijo de Bona fue corregente mientras su padre vivía. Eso no lo había visto la historia. Dominaba lenguas: latín, polaco, alemán, italiano, incluso entendía la habla rusa. Para ella la diplomacia no tenía fronteras. Y ahí estaba su mayor don: fue un puente entre la Italia del Renacimiento y la severa Polonia. Por ella llegaron nuevas costumbres, nuevas ideas, un nuevo aliento. Para sus enemigos fue un monstruo. Para sus aliados, una salvación. Pero en la historia quedó como una época. Y todo empezó aquella noche. La noche en que una muchacha temblorosa de Milán, con camisa blanca, entró en una sala llena de ojos ajenos y no se quebró. La noche en que la obligaron a demostrar su derecho a la corona no en un tribunal ni en un campo de batalla, sino en un lecho convertido en arena. Resistió. Y por la mañana el espejo ya no mostraba a una cautiva de costumbre ajena, sino a una reina. Bona Sforza, la mujer que convirtió la humillación en arma, el dolor en fuerza, la soledad en leyenda. No fue santa ni villana. Fue algo mayor, un ser humano que se hizo época.